Noj qab nyob zoo txog rau tsoom phooj cov ywg tsoom niam cov txiv los thiab tshua txhua leej txhua tus na. Hnub no muaj ib co hluas nkauj lawv yuav tuaj mus ua nam no ces tsis muaj mws koob ces lawv kom kuv tuaj ua mws koob rau lawv na, qab nram no na. Hnub no kuv tuaj mus thaij lawv ua movie na. Nej soj qab saib peb yuav thaij movie tau zoo li cas na. Nyob zoo, cov hluas nkauj nej yuav tuaj mus dab tsi na? Los nej tuaj mus thaij ib tsham movie yog? Nej tsham movie no nej thaij hais txog dab tsi xwb, tab laus los? Tab laus yog? Es ob tug tom no nws yuav tuaj nram nroog tuaj no lawm yog? Los, tsoom phooj cov ywg tsoom niam cov txiv mov thiab tshua txhua leej txhua tus na, pab hluas nkauj no tab tom tuaj mus ua ib tsham movie rau nej saib na. Hnub no kuv mus ua mws koob rau lawv ua movie, cia seb hnub no peb ua movie tau zoo li cas na. Li ntawd, pab ntawm no na, pab tuaj mus ua movie na. Nej soj qab saib saib hnub no lawv ua movie tau zoo li cas na. Pab ntawm no na yuav tuaj mus ua movie na. Tuaj ua mws koob rau lawv seb lawv ua movie tab laus zoo li cas na. Tab tom tuaj mus thaij movie tsham uas ob tug hluas nkauj no yuav tuaj nram nroog tuaj ntsib ob tug hluas nkauj pem toj siab tab tom mus ev taws los na. Tus pem no thiab tus hnav lub tsho daj ntawm no na yog ob tug tuaj nram nroog tuaj na.